Hello everyone and kardom kadokave aphanta. Pini recipe abangke neli jorphai achar si selam ponji pu. Amatsi cham-etlo jo, jorphai sitame hedi cham-et pen neli dak gamla alongsi bi ponkoklo. Anparke lang esu along sitame la jorphai jokdunpo pulo, lang abang paklok-etlo mati di. Amatsi non abangke jorphai abang hedi dak jokdun thulo jo. Mane asap pamen hoi ansi neli bonai ponpo pu jale hedi. Non abangke ke-up ponlang jo. Jorphai non abangke ke-uplo, neli pu ingvoi ponbomlo jo. Mane menma menmelang ma pu ja hedi. Penang an pamen ansi neli thongompo pu jale hedi. Non abangke men hoihoilo, amatsi neli dak gamla along hedi thong pon thulo jo. So dak lang mati di, masopso dak pangsam ponpo, ladak thong-etpo, lake rahi ke rung-etlo neli. Non abangke daksi gamla alongsi thong ponlaplo jo. Anparke neli ingsamlote lep pon thupo, menlo mati di, menphunlo amatsi neli non abangke lep ponbomlo jo. Ajahak ke neli lep ponlo, amu kave sitame hedi, ajahak abangke amu pado ponlo. Gotei make neli lapu pilapledetlo, ajahak abangke amu padolo, ajahak abangke amu heklap asonsi neli bi ponlo. Mix po pu jale hedi, amu do lapen amu kave sitame he. Achar sitame non along me selam abang do, anuttin si belek mati di kabonai he. Neli sitame kecho aphan pusi neli la jorphai achar selamdunpo pu jale hedi. Non abangke neli la tharmit tai ponpo pu jalo. Anparke ladak mix pon thupo. Jorphai along lapu mix laplo pote neli arniso hedi, arniso along ingtodun thupo pu jale hedi, pakreng dampo pu jalo. Neli la pasap o pamen chet asonlo jo, mane rungdun tong thekthe amat hedi. Sitame choklo, labangke lapu mix lappo, neli anparke nonke ingkrung along sitame bidun thupo. Dak ingkrung along hedi lapu sangjaipo pu jale hedi. La anpare arniso along sitame neli ingtodunpo pu jalo. Ajahak atum ke ingti sitame pidun, neli abang ingti pidundedetlo, tharmit si dak pidun thulo, anparke arniso along bidunpo. Lapu abangke mosla ahormu thik-etlo jo, horiho amulo, anparke dhania amu, jeera, sok, lahai sitame hedi dak arnu pon thupo pulo. Kerahi paso-et pen neli la mix po, anpare lapu masomso apor hedi paso luklukpo pu jale hedi dak arnu pon thulo. Ansi non abangke plate along thong thulo, pangsampo pu jale hedi. La gotei mosla pangrumlappo, dak pangsam-etpo. Anparke non abangke, lapu abangke jangthu dung pon thulo. Neli jangthu en lake adha liter si en pon chotlo. Anparke pamu mosla hedi, dak grinder along koi pon-etpo pu jale hedi. Anparke non abang ko-etlo jo, mosla sitame la mix laplo, anparke lapu abangke jangthu paso tang sitame ready lo. Anparke lapu abangke birik akreng hedi, la sitame koi ponpo pu jalo, koi laplo jo. Tangte non abangke jorphai achar abang selam pon thunang, labangke arnisi hedi tedun-et penlo. Anparke non abangke pamu mosla sitame dak jokon thupo pu jale hedi. Mosla abangke ladak taidun thupo. Anparke tharmit sitame ako samus si muijokonlo. La paspuron sitame dak samus si muijoklo. Labangke ingti, ingti abangke neli samus hini hijoklo. Mane achar along ke ingti cho-o mati di. Non abangke la pamu jangthu paso tangpo sitame dak chordun thulo. Samus hini lapen non samus kethom si neli dak dungdun thulo. Anparke lapu mix pon thupo. Non abangke pamu birik kekoi tangpo si ako aduk si neli dak jokon thulo. Anparke neli mix pon thupo. Lapu ingvoi ponbom, mix ponbom si neli jangthu abangke mo phiphi dungdun thubompo pu jale hedi. Jangthu abangke cho-o achar along ke hedi. Ko-an ma jangthu kedung la-ansi chomelo di. Anparke non abangke dungdun thubomlo jangthu sitame hedi. Angnim thu ke memphru pik anlo. Kosonlo nanglitum ning hang ma hang he? Jorphai achar hedi, neli ke ning hangpik, anthor ahormu hedi. Anparke non ningkreng ahormu, ningkreng apor ke chome-o di. Achar pusitame hedi, anthor ahormu hedi. Arniso chingtang ring nangpo, anparke achar cho hedi. An ne alon kedo, nanglitum sitame cheselam iktha. Anparke la jorphai achar sitame anuttin si kabonai kaprek. Amatsi neli sitame selam ponlo jo kecho aphan hedi. Lalo pini ke la mosla pangvoi laplo, tang-etlo, anpare non ke neli tema along thap pon thupo pulo jo. Tema along thap pon bomlo. Neli tema abang ke hedi, sisa tema along, dak lom hedi avedet, amatsi neli non lom bojar dam longle ma hedi, neli non abang ke plastic tema along sitame thai pondetlo jo. Lalo non ke thai pon bomlo. Angnim thu ke mempru pik anlo. Labang ke thap tang-etlo jo. Jangthu sitame mo aphi aphi dung thu bompo hedi. Lapu abang ke parnisi neli hen-up achar along kabonai ahut tema kethom do mati di, tema so, lasi laso tema ekta khali dolang, lapuson apotsi ako dak thai dun thulo, labang tema so longlo. Hadak abang ke pleng laplo mati di, amatsi dak abang ako thap dun thulo jo. Lalo labang ke bonai tang laplo, lapen thap tang laplo, anparke la hereklo. Last lo labang ke tang laplo jo. Anpare lapu sitame, lake tema so abang lo. Anparke neli la sitame ko ponpo. Anparke arniso ingto dun thupo. Arniso hedi 5 din abang ingto dun nangji. Anlote chomesenpo angnim sitame. Anpare jo la sitame labang ke atema the-olo. La sitame tang-etlo. Thap tang thai long ke. Non abang ke kechoji aphan avet long ke jo. Nanglitum mama cho kangtung ma, nang comment box along nangthan iktha, jorphai mama si ning hang ma. Lalo ready laplo jo. Neli tema along thai laplo, anpare non ke neli arniso along ingto dun thupo. Color sitame lang me-olo jo. Lalo pini video ke neli la-ansi ington ik kokpo. Next video le chetong-ik lonang ante kardom.